Ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh, yawˇ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ htaꞈ ngaˬ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ g'aˇ va ve pa taw, ngaˬ g'a kawˆ tuˬ ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ ngaˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te laˇ g'a tuˬ le? G'aˇ va kuiˬ lehˬ, hk'aˬ ma a yeˇ uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo lehˬ, g'aˇ va kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ g'aˇ va ve, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ va ve yoˬ. Chi hk'e laiˉ ceuˬ ngaˬ hui awˬ pon g'aˇ va kuiˬ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ na chehˇ tcuhˉ taˍ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo chehˇ taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teꞈ chiˉ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ maˇ loˍ ve yoˬ.